DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Ultimo na kita nga Lunes ngunya na Pebrero taon 2027. Okay, 23. 27 de Febrero taon 2023. Samuya na naman na pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilyang nag-arantabay mantabi. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to ka na mga kasiributan. Ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan mantabi, naglalaom na yaon pa kamo dyan. Ididiretso ang pagdangog sagkod sa mga maabot pang programa. Lalong-lalo na po dyan sa Legazpi. Diyos marhay na aldaw, kumusta kamo dyan sa Gugon, Barriada, Cruzada area. Pasiring dyan sa may San Roque, dyan sa Kalye Siping. Kalye Siping ha, maray na aldaw tabi isa sa Indo. O dyan sa may Joya Preciosa Cinema dati ha, good morning man. Ano man tabi man na pinagkakasibutan Indo dyan sa Rawis. Dyan sa Pag-asa ha, good morning sa satuyang pag-iriba dati si Ati Loli Anyo Nuevo. Para dangog tapalan yan oral daw man, syempre DCGB yan Ati Loli Anyo Nuevo. Kumusta na lamang tabi? O dyan sa may Bulangan, sa may Galera de Legazpi, may mga paraan tabay man po kita dyan. Siyempre, dyan man sa Lapu-Lapu, yaon sarapading Jun Pitero, sagkod subarkada man yato dyan si Sir Popoy Balmes ka na JRB Calibration and Battery Shop. O dyan man sa Suruna Barangay, ang sa tuya dyan na Pag-iriba, para ang tabay man, daing sawa po ang suporta tiwala sa DCGB. Si King Rahinaldo dyan sa Bunker 1, maray na aga. Siring man po sa gabos na security guards, carpenteros, labanderos, para sira, para tukdo, office workers, dyan sa mga nakaantabay man tabi sa saindang behikulo. Kumusta na tabi, Engineer Mer Legazpi? Engineer Mercenario Legazpi, mabuhay ka man tabi. Maray na aga dyan sa Premier Distrito, yaon dyan si kumpadreng Jomar Bien ang samuyang koresponsal. Nadadangog po dyan ang DCGB sa paagi po kang 106.9 WGB FM. DCGB po ang sa Indo nga dalangog, tingog kan banwaan. Good morning dyan sa Indo sa Premier Distrito kan Albay. Digdi sa Albay District, Segundo Distrito, Daraga area, asin Legazpi Centro. Tarabang-tabang dyan, kumparing Al-Armario, Ans Galero, Joshua Bino. Kumusta ang natatraffic nun yan dyan? Siguro bako na masyadong matraffic dyan sa may alternate road, sagko dyan sa may Washington Drive, pati na po digdi sa Kalabaan kan Calle Rizal, sa may Santa Ines, sagko digdi sa may crossing Binanuahan. Sana po medyo kulpa na ning diit ang bulos kan trafiko. Sa Daraga, maray na agaman dyan sa tuyang sponsor, ang satong amigo Petron Gasul. Dyan sa Petron Gasoline Station, Petron Gasul, ang kapartner kang halos gabos na kusina, asin misis ng tahanan sa pagluluto. Sa halawig ng panahon sagkod yun yan, parte na po yan kan istorya kang Pilipinas. Petron Gasul, maray na aga Sir Ato Lim. 3rd District, ang samuyang Chief Reporter, the Chief, kumpareng Jimmy Nasalita. Control Technical,
Ang samuya man pong Chief Tech Ramir Tanay. Para sa samuya man pong broadcast region-wide sa AM band sa radyo. Sa newsroom, yaon dyan ang samuya pong malalauman, the very reliable, ang matindi sa ditsa na bertian. Ang samuyang news director Mar Dela. Tarabang-tabang dyan sa pag-abang kan mga nagbubutuang istorya sa lado nasyonal, internasyonal, asin ang pagsumada po kan mga nagbubutuang report sa luwas. Angel Mustaza, Jan Matthew Balyaran, kasabay man sa DCGB social media page sa samuyang platform, si Jimos Barrios. Sa IT, Production Research Newsroom, tarabang-tabang dyan sa samuyaman pong broadcast worldwide, nationwide, netwide, sa DCGB News Online, sagkod dyan sa YouTube. Si Richard Ngunyan ang nagkukuti-kuti kan samuyang broadcast para madangog po yan asin mahiling sa bilog na kinaban, Richard Astor. Katabang dyan siyempre si Tresia Marilitana. Maray na agad yan kay Sir J. Balizoro dyan sa sa Ginubatan, sa RRJ Subdivision dyan sa Ginubatan, RRJ Subdivision Ginubatan, kay Sir J. Balizoro. Si Papa P sa DCGB. Tio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Nailing ko, naaliskay ko kasuba gusto pag-birthday baga ni Tresia, no? Magayuno sa retrato duman ni Tresia sa kwan. Birthday greet. Ano sa kapag birthday mo baga, Tresh? Sa inito na hugot na retrato mo. Artista eh. Yung baga yung profile niya, ako sinasabi ko sa inyo, para bang yung ewan ko di magayon sa pagka-pure buda sa pagka-project ka na image sa kam birthday ni Tresia duman sa greetings ka na istasyon. Tresia Marilitana, TML. Sa agatabi ha, mabarato ang presyo kan petrolyo, urog na po duman sa sa crudo. Ano yung crudo? Crudo, yan. May nag-text kaya sa Tresia. Ano kaya si Tresia talaga ngayon? Single pa. Sabi nga ni Angel, magayon po talaga ang badyaw na ano. Walang yaka. Ganoon. Pati sa mga taga-Katanduanes, nagchat-chat ako sa messenger mo na nagde-text. Magayunon pa lang ngayon si Tresia. Yan. Sabi ko iyo, magpasiring ka mo rin sa DCGB. Mailig din. Makuha nindong anap nindo. Yun daan, sabi ni Angel, iyo ngayon sa kolektor sa jeep kan mga badyaw. Ang badyaw na pinakamagayon. Arong duman ko ba yan? Takasubago may nagkulibat na naman sa ko. Di sige sabi ko, kukumpirmaron ko, magayon niyan si Tresia. Sige tabi ha. Sa aga, an medyo hurahalang kaw na kuya so durudakulaan ibababa na presyo sa petrolyo an crudo sobra sa piso an ikakawikaw ka yan pa ibaba. And itong duman naman sa gasolina, medyo diit sana an rollback kumpara sa crudo. Yung gas iyo man tabi ma rollback man medyo diit lang, kaya lang itong sukan so
krudo tabi an talagang dakulaan ibababa. Kaya so igwa dyanin mga bihikulo na krudo an fuel kung kaya pa man daingo na tabi magpara hero hata sa aga yan medyo maray-rahay ang pag full tankan sa indong vehikulos tabi lalo na itong sa krudo ha. Sige, now di kasubago baga pinagsusubaybayan ta kaya ini permit us sa tingog kan banawaan tabi na maipadagos man. Paramdaman tabi ka mo 096175908888 tabi pigi daw mi manan sa indong text asin reaksyones man sa tingog kan banawaan sa samuyang mga cellphone number man tabi 096175908888 smart subscribers po. Diyan ka mo pwede 096175908888 asin 0926-0156-020. Paramdaman po ka mo tabi ta kaugmahan man po na maaraman na yaon po ka mo dyan sige kay Vice Governor Glenda taod-taod tibaad makanta yan makuanta sige now nakauron baga kasubago ni News Director Mar si Alcalde Caloy Baldo tugutin nindo na makwanta pa man magkaigo kita ni pagdiretso pa kan ha storya manungod duman sa retrieval operations baga tabi retrieval operations na angon yan kan mga bangkay na yaon dyan sa taludtod pa kan bulkan mayon medyo nakababa na ito ni nagkapirang metros 300 at most 500 meters away from the campsite puro pasan paminsan pigrarapel paminsan pigi-itaas paminsan pigi-ibaba so apat na cadaver kana mga pasaheros na yun na nga ni ang luna duman sa nag-crash na Cessna plane yan tabi sige ngunyan kasuhapon pa and in fact a week ago na iistoryata na iyan na manungod baga sa mga rituals na po ng tangan iyan duman sa Bicol Target pagkahapon niya itong programa yung mga rituals na pinagigibot daay man baga siguro nin maraot ka iyan ta nag-spark na naman po nin manlain-lain na opinyones dyan sa Facebook aram nindo ang Facebook is a community of ideas ang Facebook kumbaga na-visualize sana asin na nabugta kaning audio so mga ideya kan sa tuyang mga kahimanwa itinaasa na sa platform kang Facebook so mga nangyayari sa komunidad exchange of ideas istorya gabos-gabos yan kan nakaaging semana dahil mi pa yan na ipopost na mga rituals na iyang tabi not until then si Alcalde Caloy Baldo mismo yung incident commander kan Kamalig nagpahayag na nag-alay sindanin puting manok yan we backtrack a week ago naunang bitanta naman iyan duman sa Bicol Target and dakol so mga nagpaabot man ng inputs ta so kahagadan ninda kaidto mananggad is tibaad nga tabi piyo bako man maraot na suludon itong sa mga folklores baga pamahiin or yan na rituals ta duman nga ni sa nasyon baga kang Nepal sa Nepal yung Mount Everest duman makukuan pinakahalangkaw na bulod baga sa kinaban iyan ang saro sa mga pinaka penultimate na objective kan mga mountaineers ang makasakat ka sa Mount Everest saro iyan na dakulao na ondra as in parang tropeyo mo yan bilang mountaineer kung makasakat ka sa Mount Everest igwayan dyan ng mga pigapod na mga base camps sa pinakababa then maitaas base camp 1 base camp 2 sa kuduman sa peak or crater kan ina Mount Everest nyan bago iyan tabi masarakat yan na mga mountaineers they undergo certain rituals duman sa Nepal nasyon kang Nepal ilungani ani mga buro banderitas na pinag-itaas kari magasupig kukutay na sa pang fiesta man iba-iba ang kulor yellow, green, blue, pula mga bright colors and igwani mga prayers na mismong ang mga guides ang nag-i-impose ka ini bago ka nanggad magsakat you can never sabi na nga you can never ascend
diyan sa Mount Everest, na dahil mo ito agihan na ritual na ito. That's a peace offering, kumbaga, and pangadji na tawan manin seguridad ang mga masyarakat asin sagkod sa pagbaba and tawanin maray na kondisyonin panahon. Iyan ang pigigibuduman sa Nepal. It is an unwritten rule. Yan, digdi man sa Mayon Volcano kan mairostorya at ando man sa sa Bicol target, dakol sa mga naga-input man sa satuya. Siguro nga piyo man ang gadano. Nagburotwa na ini na mga never heard pa siguro, and ngunyan sana nag-surface na mga igwa nga yung mga rituals yan na yun na nga niya nag-aalay nin puting manok, and sabi nga ni igwa daan nin mga tulong ermitanyo na nagbabantay kaiyan na bulkan mayon nga ngunyan sarok na sana daaga yun ang buhay. At sa mga araw baga kaiyan tabi is there's no harm in trying. Pero siyempre, kung kasuhapon baga, nagmisa na mismo si Bishop Bong Bailon, duman sa Anuling, magayunong kuta na nga ni, kung na-tiyempo na nagmimisa, na ibaba na itong sa mga bangkay, kundi talagang daipo kaya. You can just imagine the sacrifice kan sa tuyang volunteer mountaineers rescuers na yaon dyan, nagkukudu-kudu sa lipot. Iba ang temperatura dyan ngunyan tabi. Imagine nindo, lawas baga kan apat na nagkagaradan, nagkapirang aldaw na suluminihis, bilog pa baga because of the temperature and humidity dyan sa itaas na preservar sa lawas. Araw kang kalipot tabi dyan. Zero visibility, apera pa ka itong mga ampas, bakilid, steep, gabos. Nasa indang pinag-aargihan. So yan tabi maalay daanin na ikaduwang puting manok na naman. And so iba nagasabi na ngayakan mga araw ka na mga ritual, sa mahal na Diyos ngaya. Opo, talaga, enot ang mahal na Diyos, talaga. And ikaduwa, sabi nga ni, igwa man siguro ning buot yan, takaso nakaging Sabado, dalagan kami duman na Dr. Cedric Dae for a special meeting, sa command center. Sabi ni Dr. Cedric Dae, pinagkukonsiderar mi ngayan piyuta, na namamasidan ngayon yung mga inside stories na daiba siya doon na ipapaluwas, nakakari paro sa mga retrievers na kada bestabi Chief Tekramir na hihiro ninda pig-aal sa su cadaver, minaraot ang panahon. Mabilang ka sa na ngayon ay mga 5 hanggang 10 minutos, minaraot ang panahon. Sagkod na nagiging zero visibility na ang palibot. Kada bes ngayong ial sa iyan o gargare baga sa ibababa. O kaya itong ritual na pinagasabi, parang kahagadan na itugot naman kan bulkan mayon, kumbaga. And may mga proseso man, may nakahurong kita kasubago. Ang sabi na, iyan na puting manok na, ang padugo abaga, siyempre lulutuon, da isa ng ricado da ining asin lalo na, lutuon, ang pagkatapos, mapangadya ka ito bagang minatubod, o pag-abot naman sa porsyon ngayang ipinako sa krus, pupunduhon kan mga retrievals ining retrievers na iyan, pupunduhon saka na sinda masakat pa itaas. Ipapadago sa sana pag naka-touchdown naman pa ibaba. May darang kandila kun baga ayan. So iyan po ang mga parang unique side of the story na nagbuburot yan because tama so pinagasabi baga ni Dr. Cedric Dae kanakahurong ta kanakaging simana, it will take days bago yan tabi totalmente talagang ma-terminate ang operations because of the terrain dyan sa itaas. So hanggang ngunyan baga nagbibilang na kita natapos na susyam na aldaw, sulit kun baga pang 10 na yata kasuapon or ngunyan da ipabaga nakakababa totalmente iyan na mga bangkay nagharalat pa dyan sa may Anuling. Pinagbalo na may magkuhan kan chopper pero yung aerodynamics, yung science of aerodynamics diyan sa itaas, diyan sa may bulkan talagang dai matugot. So yan po nagakapirang mga bagay na nag-spark na naman ng mga ideyas diyan po sa Facebook may relasyon sa arog ka na sitwasyon. Igo baga ni nagkaparapot nga ta ngayon taday gigamit kan helicopter. Kung ano-ano na baga. Unipan tandaan nindo. It is better said than done. Madali sana magparatararam kita didingyaon sa ibaba. Tada itaisan tunay aktual na sitwasyon po duman sa itaas. Yan. Iyan pong sa helicopter,
pinag-try kaso na kaaging mga oras. Pero talagang dai makakaya. Taram nido, kung kaya talaga kan helicopter, basado sa mga nakakaisi kayan, mga piloto, mga air control, ining so didispatch kayan, kaito pakuta na yan, ginibo. Tasisay man baya, ang mamuya na magparahaloy pa ang operasyon na yan, na namumugtak sa mas peligro kada bes na nadidelay ang pagbaba sa safe ground kay na mga retrievers, lalong nabubugtak sa peligro man sa indang mga buhay. Sisay man bayan mamumuyakaan. So, gabos po yan pinagkukonsiderar. Talagang daiman makakaya. Kung kaya sa naman tabi, kaito pa yan ginibo. Yan, so, relax lang po. Yung mga naghiling sa naman sa Facebook, kan mga retrato, pagkatapos ma-comment kita dyan, mapugawak, please be discerning enough naman tabi gigibo man ang gabos. Sabi na nga ni, it is better said than done, madali sa nagparataram. Pero dai taisi kung ano talaga ang sitwasyon duman kaya arugan ang nangyayari na. Maray na aga tabi diyan sa Purok Uno kan Busay kan Daraga. 12:51. Salamat sa indong pag-antabay buda pagpaparamdam. Yan, sa tuyang mga listeners man dyan. Good morning palantabi kay Doc Philip Roa, ang ating barkada din. Doc Philip, magandang umaga. Saro sa mga paraantabay man niya. Tabi na dayupot mandigdi sa DCGB, Pwede man tabi ka mo duman sa kuya man na Facebook account, sa Messenger, hanapon lang ni Pio Fernandez. And dyan po sa comment section kan sa muyang DCGB News Online, tabi, pwede man ka mo dyan, sa DCGB News Online. Sige, tabi, we will be right back. Pakalis kan mga hanap buhay. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch.
sa Legazpi City Branch. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sura Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiyan niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto po yan 9:31 in pagkaaga. An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez.
Sige tabi, bulta na kita sa satuyang programa ngunya na pagkaaga. Kanakaliis na semana nagbisita sa Congressman Joey asinaan grupo kan ako Bicol, sira Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, asin si ako Bicol Executive Director, dating Congressman Abogado Pido Garbin Jr. Now, so mga nabuhian duman na pahayag ni Congressman Joey, taon-taon sa tuya yan na pag-uri-istoryahan, ta nganing magkairisihan ta ang mga mayor na developments man na sa tuyang pinaglalauman may relasyon sa trabaho na ayan, asin na mga adaptar o kaya i-implementar na proyektos digdi po sa segundo distrito kan Albay. Nasa linya muna ang primerong bungkaras kan istorya sa luwas, si Kumpadreng Jomar. Dumandaw kita sa Premier Distrito. Pading Jomar, good morning, go ahead. Salamat pa rin kayo. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, DAIO yun ang Commission on Higher Education sa ipinagtutugdok na Bakakay Sports Complex sa laog kan compound kan proposed Bakakay Community College. Ini pa din ang ipinahayag kasing kinumpirma sa DCGB News ni Vice Mayor Edsel Villesa kan Bakakay. Matapos na nakatalaan siya nguyan na mag-follow up sa CHED, tangani inaaramo na baka ang stand na ini kang CHED na day dapat itugdok ang Bakakay Sports Complex sa laog kan proposed Bakakay Community College. Ang nakakaulang kung nga tatasundungon yan, dai pa man nakaka-operate ang Bakakay Community College. Magigirumduman pa de na kanakaliis na taon, inibagatabi pa di sa controversial na sports complex na plinanong itugdok digdi sa plaza kan Bakakay na inulag na nga ni Isu Plaza na protektado kang National Heritage Commission asin na dai na ilinawos kan madiskubre na ini palang dai man dapat hiro ng plaza ibinalyo sa lokasyon sa laog kan proposed Bakakay Community College. Nag-sesyon ang Sanggunian Bayan kan nakalis na Oktubre kan taon 2022 asin inaprubaran ninda na ang Bakakay Sports Complex instead na digdi bugtak sa plaza asin na dahilan ta ang rason dahil na talaga pwede ibugtak duman ta protektado ang plaza ka National Heritage Commission, ibalyo na lang duman sa proposed community college na nasa pagkonstruir naman asin halos patapos naman sa mga oras na ini. Alagad, a day after kaito, uminabot ang surat kan CHED na nagsasabi na basahan ko pa de so sa may ultimo ng parte kan surat ni Attorney Septona de la Cruz kang regional director kan Commission on Higher Education. Nasabi digdi the construction of a sports complex in the municipality of Bakakay is a laudable move of the local government unit as far as the office is concerned. However, the plan to construct the said complex inside the campus of the proposed community college of the municipality is not ideal as far as our office is concerned, especially if the sports complex is for public use. Further, one of the requirements of the Commission for establishing local colleges is the construction of perimeter fence to safeguard the college facilities as well as to ensure the safety of the students and personnel. Malinaw pa di pigsasabi, duman na di pwede ibuktak ang mga pampublikong lugar, araw kay itong pampublikong edifisyo, araw kay itong sports complex sa laog kan compound kan proposed community college para sa seguridad kan mga estudyante asin pasilidad kan community college. Alagad, sa ibong kan ipresentar sa Sanggunian Bayan ang surat na ito kan CHED sigun kay Vice Mayor Edsel Villesa, dai niya masabutan kung nga tatadur diretso sa construction
Yan. Nasundo ko niyang pade, patapos na sa sports complex, patapos naman sa community college sa sarong lugar. Isus Mariosep na pangyari. Dahil nasa nang katrangkiluhan ba yan na pagkonstruhir kan na sports complex, kumpadre? Ano? Primero, dahil napapaduban na tamang lugar. Ngunyan, ikinonstruhir dyan sa laog ka na community college. Pagkatapos nao dyan so pag-upunir kan director kan CHED, patapos na sa trabaho. Actually, pade, so pag-opunir kay ni pade, bago nagpuon sa trabaho. Bago pa nagpuon sa trabaho, pero ipinadago sa construction. Iyo iyan ang nangyari. Sa araw kay ni, kan mag-session sa sanggunian na ibalyo yan sa proposed community college sa Laucan vicinidad kay ito. Absent si Vice Mayor Edsel Villesa, buda nagkapit ang kagawad, pero nakaiguan ng quorum. Inaprubaran duman. Ito, nagsurat si Vice Mayor sa CHED, asininaram kung pwede. So kasimbaga, na yun na ito pa rin binasa ko. Dahil pwede. Dahil mapupwede. So ang ginibo ni Vice Mayor, itinaon niya sa pag-iriban niyang miyembro kan sanggunian, especially duman sa mga uyon, na uni ang surat kang CHED, sinang sabi man da sa iya, iko-considerar ito o ihapot kung saan pa man. Yeah. Pero, monitor kan Vice Mayor, diretso sa trabaho. Paano na iyan? Tabi, naigwaning ining pag-uupunir ang CHED mismo na ini do pagbugtakan ng sports complex yan na compound. Pero kung pag-isipon nga ni Kumpadring Jomar, on the other side of the story, dapat nga ni ko taan na gayon na pasalamatan ta magkakaigo ng sports complex yung community college. Ano? Ang pag-isipon. Tama man sabi kan CHED. Okay yan. Kami nagkukontra. Kaya lang safety naman and security kan community college ang pwedeng makompromise kung gagamiton yan kan sa publikong lugar, pang publiko na bakuna gamit na pasilidad sa nakang eskwelahan. Kasi ang talagang intensyon kan baka kay complex kung pag-aadalan tapade pampubliko gamit iyan kan local government asin kang iba pa dahil ang end of na target kan sa plaza mismo. Sa public plaza. So dahil duman na pwede, ilinaog duman sa community college. Kaya iyon ito so concern kang CHED na kung gagamiton ngayon sa pampublikong lugar, dahil man, bako ngayon ideal, tama ko compromise man sa security ka na eskwelahan and facilities. Yan, tama man. Halimbawa, nang pabarayli dyan, pabarayli pa mataga ng banggi, alaw na alas 2 diya rin, ang pasalaog so kan vicinity kan community college so publiko, so nakibirayli o nakilokasyon. Ano ba yan? Puriktong ang kumpadre, pika para hidali baya ninda iyan, na dahi yun na ng proyektong dahi na sa naning papadubanan ilingan na sus Mario, primero dinanyaran ninda sukwan so park na protehido palang ka National Historical Commission dahi sida ka nag-aradal mo na bago nag-implementar ngunyan naman dyan sa baka kay community college tapos idindiretso maski may opposition mismo yung higher education department commission. Jesus, kaya gustong aramon ni Vice Mayor Villesa, masurat ata siya sa CHED, personal na maduman, para aramon kung ano, tabaka ngaya, maging kaulangan para ma-aprobaran sa pagpapadagos kang community college dahilan sa construction ka ito. Sinabi ni Villesa sa pagkita ko sa DCGB News na sa iyang concern, iyuan madiretso ang pagde-establisir kan baka kay community college, kaya gusto niyang malinawan ang gabos kung magiging kaulangan itong tinukdok na sports complex, maski puro paano mapag-isipan na kan makakanigong mga solusyon. Ano yan, kumpadre at tabi? Bago nagkalot dyan na mabugtak na kan pundasyon o nag-layout, hinalat mo na magsimbag so CHED kun o yun o day pagkan diretso maski day pa nagsimbag so CHED sag kun na nagbuto yan na oposisyon na yan, over? Actually pa inaprobaran duman so inaprobaran so sanggunian na duman sa community college itugdok ibalyo the following day
yaon nasusurat kan Chet Iyan, yaon na ang surat ka, nagsasabi Ched. so Chet na bako iyan na ideal. Pero dinecho sa pagproyekto. Ang sabi man ni Vice Mayor kan Oo. maresibidahan niya susurat, Mhm. ipinasa niya duman sa mga miyembro kan sanggunian, Mhm. especially duman sa nag-approve dahil siya kan i-approveran ito. Iyo. And of course, siguro naglalaw man si Vice na ipapaabot na ini kung kisay, kung kansanggunian sa mayor o kung ano pa man. Wala na, basta na, hiling niya na lang tatrabaho na. Isus. Kisay yan ng kwan. Sa inhali ang fundo and sisay ang nag-inisyar kan pagbugtakan community college. Is it the local government unit? Community college. Hindi, so sports complex. Oho. DPWS yan pa din. DPWS, if you will remember, nagkaigo ki kontrobersiya, nagpatururo-turo na nga ni kung sisayan masulit yan plaza. Yan, opo. Na Tama. dahilan padaiman iyan sa program kan DPWS, ipinasa sa kontratista sa pagsulit yan na distrosong plaza. Iyo. Ngunyan nga ni, maringani pa dito tuminalubo na so base kang basketballan. Naglangkaw na. So, So, nasa nabudaring ang kulang. O di itong proyektong yan na sports complex is DPWH. Apo. Marasa pa mambayan na pait sa ng pait. First District Engineering ano? Pero kini apodan si Sir na ano yan. Si Sir na Alan Imperial. Si Sir na Alan Yan. Imperial. Kung paano yan? Ni Sir dyan. May opposition pa lang sa Commission on Higher Education. Pagkatapos, idiniretso yung proyekto. Paano na yan? Magkakaigo ng problema. Ang hapit na panahon sa turnover kan proyekto sa COA. Dahil Pero may- marikiclear ng maray kan COA. May mga istorya man akong nadangog na ang possible solution dagang pa de, kung dala na si Parado, iluwas sa si community college. Sino yung ano pa pwede? Tapos dito kan community college na nabubugtakan. Paano ka? Tatabasan mo so propriedad ka na community college? Gulpian komplikasyones kan both legal and sa procedural matters. Lalo na sa pag-abot ka yan sa COA. Paano pag-justify kang proyekto na may opposition yung lot owner o magisin ng squatter dyan. Anyway, maraman tayan, ipa-follow up ko ginari. Siguro kung may follow up ta dyan kay Mr. Imperial, i-follow up ko man kay Vice Mayor Villeta kung ano man ang resulta kan lakaw niya sa CHED labing sa bagay na ini. Sige, Para sige. mapagturutaragpita, maraman ta kung ano talagang pinaka-solusyon dyan o istorya ang mangyayari. Sige. Yan pa rin, dagdag na pa rin pa, Jomar Vian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Ano ba yan? Biga para hidalian nindukan sports complex na yan. Parang isus. Di man pwedeng sabihon na kulang sa nagakanigong kaaraman so mga nag-implementar kaan sa prosedimento bago magpuon kang proyekto. Kan enot so plaza dyan sa Bakakay rinunggal nindo drinaot tabubugta kaning sports complex ito palan so plaza protehido kanle na day paghiroon iyan parte iyan kan National Historical Commission na igwaning jurisdiction kaya na mapreserbar yan na nagkakaperang mga infrastruktura digdi sa Pilipinas parte na kan sa tuyang kultura asin kan history. Ngunyan sisibot nindo dai nindo yan mabubulta na sa original na estado kung natata kuta na so katuyuhan kay ito kan National Historical Commission na ma-preserve kung ano iyan na inabutan tang plaza dyan sa Bakakay. Iyon so kwan iyon so logic kang kwan. Iyon ang logic kan na National Historical Commission kung natatapig protehiran iyan to preserve ang original state kaan and dai malingawan ang istorya kan Bakakay. Tapartian kan pag-evolve kan kultura kan kultura asin history kan Bakakay ay sa katang rinaot may bilta pa nido sa original estate kan never pagkatapos uwi na naman sa propriedad kan ining community college igwa pala ning opposition so CHED diniretso sa trabaho at tapiga para hidalin ano kamo dyan tabi sa First Engineering District kan DPWH dyan sa Premier Distrito. Ano nangyari sa what the heck
Grabe ang eagerness nindo ka na proyekto nga na dahil nagkakaayos-ayos ang mga dapat. Kung matapos na yan na proyekto nga, pagkatapos iguan ng oposisyon so CHED, iguan ng diretso sa Commission on Higher Education na magprotehir man kan sa indang propriedad. Iguan ng diretso ang Commission on Higher Education na mag-impunir man kan sa indaman na kagustuhan yan because propriedad ninda yan. Pag-abot kan sa kuwa, pag turnover kang proyekto, siyempre uugi doon ang kako. Ano ini? Kompleto papeles? Ano ini? Tranquilo ang gabos bago ini ma-turnover, bago mabayadan sa kontraktor. Pag iguan ng oposisyon, patay kayo dyan. Tabi, dyan sa DPWH. Tarong ka na grabe ka kapahidali nito kang proyekto ngayon dyan na sports complex. Kung pag-isipon, sa sarong punto man, iguan ng karahayan so community college, magkakaiguan ng sports complex. Dakul bagan mga eskwelahan, both public and private, na gusto makabugtak ng sports complex, minahanap ng pundo, millions for that, tangani makapabugtak ng sports complex. Parte kan sa indang curriculum na ma-developan sa indang estudyante sa physical activities, sports activities na magagamit dinda. Pwedeng sa indang intramurals, gabos, PE, gabos. Magayon ko na mabubugta ka na dyan nin sports complex. Libre pati, may pundo. Ano bang mga eskwelahan, both public and private, na dinipisilan mag-source out ng funding, maduman sa senador, sa congressman, sa national government, sa DPWH, na nga mabugtakan sana ng sports complex an sa indang ining eskwelahan. Magayon araw kaan. Pero dahil lamang siguro nag-coordinar ng tultul man, amala mo yan, iguan ng oposisyon so director, diretso na sa trabaho. Anako, paano bang gagawin natin dyan? Tabi sa sports complex na dahil na sana naman matunong kung sa inikukulukar tabi. Nako, sige. Ay sa community college ba yan tabi pakarayon nindo dyan dipisil yan ayusin na lang hanapon na sana ang common kumaga ang win-win solution kaan paano kan yun na yaon na yan dyan na proyekto ang gura anong kantidad kaan permina milyones na yan tabi. Maray na udto sa gabos na mga nagprepararkan sa inda pangudtuhan. Ano ang pertingon niyan tabi na panira lamang medyo malipot-lipot at kasubago niyo na naman na scam na naman kita. Nakapantalo na ako. Bunok-bunok na naman suran. Duman sa Albay District. Pwede kang bunok-bunok suran. Traffic pa. Dinag-short na naman ako. Pagabot din sa may lampas ka ba nga mainit na ay nagatabing well anyway good morning magtabi dyan sa gabos na mga taga Katanduan good morning balikan niya ito kaso nakaaging simana inaugurar dyan sa sur na barangay sa Taysan na sa Congressman Joey, buda sa Congressman Pido, Congressman Zalde, Congressman Jill, si Congressman dati Pido, Executive Director ka na Bicol. Medyo medyo kunin nagaba sa pundasyon ining sa tangki baga. Malumoy pa ito nabugtakan ng tubig sa tangke, malumoy pa yung pundasyon. Siyempre mabigay yan nasa curing period pa tabi. Kaya aayuson yan nasa curing period pa magabat baga itong tangke kan tubig siyempre na tirang gatos na litro yan ng tubig magabaton baga kung malumoy-lumoy pa malumoy-lumoy pa pundasyon siyempre marampahog ito ning diit dahil manaraot baga tangke kan lang yan na physical works ayos na yan matindog naman po giraray now duman nakapagpahayag si Congressman Joey na mabugtak diyan sa may sur na barangay niya sa Taysanin
ining community college na nga na ibubugtak man. Aramindo, iyan ang karahayan. Sabi nga ni Congressman Joey, duman sa pagtripon, basado sa report ni Compadre Ngal, igo ngaya kami nin maray na kolaborasyon, ako ngaya so para hanap ni nagkakanigong resources, and an grupo man na Congressman Saldico bilang Committee on Appropriations, iyo man ang tagapag-budget kaan para mapaduman sa mga proyektong na-identify. And mabugtak nga ni dyan apera ka itong su community college yata yun, igwa pa ning itong su ining sports complex man, parang multipurpose complex. Iyan ang plano. Bako sana digdi sa segundo distrito, kundi sa manlain-lain na lugar, digdi sa probinsya ng Albay, the whole province of Albay, ma-locate sana nin estratehikong lugar sa mga manlain-lain na local government unit. Nabubugtakan kaya na structure na yan na multipurpose complex na magagamit po kan komunidad. Yan ang karahayan. Sabi na nga ni kung nasa kusina mismo ang sa tuyang mga legisladores. O si Congressman Joey, iyo ang chairman kan Committee on Ways and Means, ang trabaho kayan ang paghanap ni nagakanigong resources tanganing maka-generate ning fundo ang gobyerno. Si Congressman Joey dahil matatawadan ang sa iyang hararom na pagkaayisi sa budgeting, sa ekonomiya, sa sourcing. Igwaning hararom iyan. He is an economic technocrat which understands bako sa naan lokal na ekonomiya kundan ekonomiya kang bilog na kinaban. He knows the in and outs in the politics of budgeting and sourcing kang pundo. O kaya pag nakaguno ng pundo, ipapasa man niyan sa Committee on Budget and Appropriations. Sindanaan ma-appropriar man ka iyan, ma-aprobar kung sa papadalaga nun ang pundong naguno man dyan sa committee ni Congressman Joey na Salceda. So iyan po, kita ang in a sense, nakakadikta kan mga proyektos na iyan na papakinabangan po, infrastructure kan sa tuyang mga kahimanwa. Bako sana sa segundo distrito, pero urog sa segundo distrito tayaon si Congressman Joey. And iyan sa bilog na probinsya ning Albay. Kumbaga makaka-urog kita kumparado sa ibang mga rehiyones sa sinpartikang Pilipinas yaonan sa tuyang mga leader politiko. This is the very first time na ansarong party list nagkakapot ni sensitibo asin mapuder, ma-influensya na komite appropriations. And sa Ways and Means ang pag-abot sa Ways and Means naman ang daing ibang pagtitiwalaan dyan sa upper house o kaya sa lower house, yan sa Congressman Joey. And in matters of economic formulation, si Congressman Joey yaon dyan na permitabi. O kaya yun na nga yan, ay yan na kolaborasyon kan duwangan napapakinabangan man po niya digdi sa tuyang lugar. So yan po, nagkakapira sana sa mga major developments man na sa tuyang nasubaybayan kanakalis na semana. Nagbiresita and nag-inaugurar. Bako sana dyan sa Mysore na barangay Taysan, pati duman sa Kamalig, sa Tumpa, nagpasiring pasinda duman kinahapunan ang grupo na Congressman Joey, kasabay sa Congressman Salde and Congressman Jill, and siyempre si Executive Director, former Congressman Pido Garbin Jr. Sa mga proyektos na yan. Sige. So yan po muna ang nagkakapirang mga informasyones man marahi-rahay po para digdi sa tuyang mga kababayan, mga nagdadarangog. Iyan po na retrieval operations, sabi ni Dr. Cedric Daip, it will take days, bago iyan officialmente ma-terminate. Pag sinabing ma-terminate tabi, na-turnover na kan retrievers, kan probinsya, kan LGU Kamalig, kan incident management team, kan probinsya ng Albay, na-turnover na kadaber formalmente sa SOCO, Scene of the Crime Operatives, ang mga lawas kan mga nagkagarada na iyan tabi. Then and only then na madeklara na officialmente terminated na po ang retrieval operations. Pero sa rescue operations, wala na yon. Bako ng rescue, retrieval na po kita. Yan. So susoko na tabi, iyon naman na ma-process kaan, iguning prosedimento na kaan para ma-turn over na yan sa kafamilyas na kan mga nabayaan, yan ang mga pasayeros naan kan Cessna plane. Now, ang pag-aabangan ta na masunod is the dragging days. Dahil taisi kung pirang aldaw, pirang simana, pirang bulan, pirang taon, magkakaluwas po
main findings an Civil Aviation Authority of the Philippines sa pagikan Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board kung ano ang nangyari. Suminunod ba sa tamang dalan so eroplano? Is it because of mechanical defect or trouble, or because of the weather conditions, or pilot error? Tabi, yan ang mga lingering questions patabi na sa tuyang pinag-aabangan na hahalaton huro halawig na po yan tabi. At we are at the mercy sa pag-release kang reports na kayan sa mga masunod aldaw kan Civil Aviation Authority of the Philippines tabi ha. And kasuhapon sumisa, primero misa ito para sa kapahingaloon kan kalag kan mga nagka-aksidenteng yan. And ikadua, misa for the safe operations, lalo na kan mga retrievals na daiman sila mamugtak sa peligro. And ikatulo, misa pasasalamat at least na-retrieve na po sa mga bangkay ha. Ige. Taod-taod ni Bapa, mabareta muna si Angel asin may mga hanap buhay pa si Chief Tech Ramir. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pabor si Senador Jinggoy Estrada na may pasar bilang ley ang pagbabawal sa patakarang no permit, no exam sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan dahil sa kawaarain pambayad sa matrikula asin iba pang bayadan kan estudyante. Para kay Estrada, day dapat maging ulang an para makapagtapos sa indang edukasyon ang kakapusan sa pambayad sa eskwelahan. Paliwanag kan Senador nangunya na padiit-diit ng nagre-recover sa COVID-19 pandemic ang Gabos, dakulang bilang kan mga pamilya antiyo sa buhay. Kung kaya pa sa pagkakataon na ini kay pohar na suportaran ang mga estudyante asin bako dapat panggigipit asin diskriminasyon. Dugang pa niya na ang tunay na inclusive education iyo ang minasakop sa gabos ng mga estudyanteng may kakayahan man o dai pag-abot sa pinansyal. Dagdag pa ni Estrada na kaipuhan na gumastos kan gobyerno kundi kaipuhan sindang tauan
nin pagkakataon na makapag-exam maski di pa sindabayad o kulang pa ang sa indang pambayad sa indang mga eskwelahan. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City sa Inutan Sana, kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee
Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Si Congressman Didi Palano kanakalis na si Manaman, aprobado na itong pagdeklara naman kena West Coast area bilang tourism spot diyan sa 3rd District of Albay. Tagulpi bagaan mga potential diyan na lugar yan aprobado na on third and final reading sa lower house na nagdideklara yan na stretch naan kadagatan yan na mga West Coast dyan, mga barangay dyan, beach and iba-iba pang mga yaon dyan na natural na pwedeng tourist destination bilang tourist spot tabi yan. And with that tabi, pag nadeklara iyan pasado na sa third and final reading, ilibar iyan sa Senado and perminaan na igwa po nin makukuha na ma-sponsor man kan bill na iyan and finally it will be approved. And dakudaon na performance man iyan tabang ma-open up yan kan opportunity sa employment dyan sa 3rd District. Ayan na dyan sa West Coast area. Ang kadaklan baga paanong pigahanap mo yan kan mga turista sa totoo lang itong halos almost pristine harani pa sa pagka-virgin na mga lugares. Yan ang gusto. Bako itong may mga kung ano-ano ng pasilidad na commercial ng Marahay, di na masyadong na-appreciate yan kan mga turistas coming from other countries. Tabi? Dahil na ang gusto ninda is almost close to its original state na nature. Na mga lugar, yung mga kubo-kubo lang na simple, igwa man siyempre ng pasilidad na makakaunan, buda maistaran tubig, seguridad, kuryente. Pero itong sumasyado ng commercial baga, hindi na masyadong na-appreciate iyan kan mga turistas. Ang gusto nila almost close to nature talaga. Na yaon nagkukuro camping, baga tabi, yaon magluluto-luto, pero malinig. And igwan tubig, sanidad, yaon po yan. So saro yan sa mga pinagmamaawot na Congressman Didi Cabredo kan 3rd District of Albay, iyan na ma-develop na sa ngapit na panahon. Pag nagdeklara na po yan na tourist spot, protehido na yan kan gobyerno. Ang pagpabulos dyan yung nagkakanigong fundo para sa mga proyektos, mabubukasan tabi kumbaga ang gate valve na makaguno nin pundo para sa pag-develop ka yan. Naka-institutionalize na yan sa Department of Tourism ang mga araw kan naka-pipeline na kumbaga ang pag-develop kan mga tourist destinations na yan na nasa irarom kan tourist protected area. Dyan sa West Coast kan Albay sa 3rd District. Congratulations kay Kong Didihan na ipasarian sa third and final reading sa lower house. May mga report pa kita, 11 minutos na lapuas alas 10. Joshua, good morning, go ahead. Yes, good morning Ma'am Tabi, Sir Pio, good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag pang bareta, nakaantabay ngayon ang DCGB News digdi sa Hotel St. Elise, digdi sa Sulad Can, Legazpi. Sa ngunyan aldaw Tabi, Sir Pio, iyo ang public presentation and open forum para sa search kan ikasyam na presidente kana Bicol University karo sa mga darakulang universidad sa Bicol region. So sa kunyan Tabi, Sir Pio, igwa kita na final na lista nin 5 mga kandidato
bilang presidente kang nasabi ng universidad. Iini sina Attorney Joseph L. Bartolata, siya ang DU Vice President for Administration and Finance, and kandidato man si Dr. Arnulfo P. Malinis, ang Director kan BU Center for Technology and Commercialization and Enterprise Development. Sunod man si Dr. Baby Boy Benjamin T. Nebres III, ang Dean kan Office of the Student Affairs and Services. Yan man dyan si Dr. Alex Nepomuceno, Dean kan College of Social Sciences and Philosophy. And panlima, si Dr. Ofelia Samarsi, ang Dean kan Bicol University College of Medicine. Ngunyan tabi siya yung pagkaaga, ipipresentar ka na 5 mga kandidato ang sa indang mga plano man kung sinda mapili na ikasyam na presidente kan Bicol University. Pero bago ang napilian tabi siya ining 5 kandidato, maagi mo na sinda sa search committee kung pwesto ni na anom na individual and pinamamayuhan kan chairperson Dr. Milabel E. Ho. And pagkatapos siya mag-agi digdi sa search committee, hali duman sa 5 kandidato, matatada na sa nakitulo na pinili kan search committee. And hali naman duman sa tulo na matatada na kandidato, duman na ini pagpipilian kan Bicol University Board of Regents. Ining Board of Regents tabi na Serpio, kompuesto ini 11 mga individual. Si sumina kompuesto ka yan. Go ahead. Sa tabi Serpio, si Commissioner Aldrin Darilag kan Commission on Higher Education o CHED, and yaon naman dyan tangadua si Dr. Arnold Tomas Cariñas. Pantulo, mga namaboto si Miss Bernadette C. Ramos. Siya tabi Serpio ang magiging representante ni Honorable Chis Escudero, ang chairperson kan Senate Committee on Higher Technical and Vocational Education o CHTED. Pang-apat, si Congressman Joey Salceda bilang representante ni Honorable Mark Go, chairperson kan House of Representatives sa committee man kan CHTED. Panlima, si Director Luis Banua, Regional Director kan National Economic Development Authority o NEDA Region 5. Pang-anom, Director Romel Serrano, Regional Director tabi Serpio kan DOST Region 5. Pang-pito, Director Rodel P. Tornilla, siya man ang Regional Director kan Department of Agriculture o DA Region 5. Pang-walo, Engineer Jed M. Bilyen, lado man iyan kan Private Sector Representative. Pang-siyam, si Engineer Devar N. Robrigado, siya man tabi Serpio ang Alumni Regent o Presidente man kan Alumni Association kan Bicol University. Pang-sampulo, si Engineer Fernan De Matera, siya man ang Faculty Regent. And pang-11, si Miss Asher Jade Azul kan Student Regent. So, yan tabi siya ang 11 na makompresto kan BU Board of Regents asin sindaan mapili kan ikasyam na presidente kan Bicol University. So duwang stage primero duman sa search committee, so 5 magiging tulo. So tulo iyon ang maabante duman sa final selection process kan Board of Regents. Roger to that. Sige. Okay. So tangon yung tabi Serpio, nagapadagos ang daw ng bito ng public presentation, and nakaantabay man kita kangan inang madangog ta sa mga plano kan mga kandidato ini in kaso sindaang mapili may kasyam na presidente kan Bicol University. Okay, yan man tabi mo na Serpio ang mga dagdag tang sitwasyon digdi live sa Hotel St. Elise, Legazpi City. Kay baan ko man digdi si VP Henry bilang siya tarok man na matao kan mga questions para sa siyam na kandidato tangon niya na pagkaldaw. Joshua Bino, DCTV. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa luwas sa Hotel St. Elise. Magali sa St. Elise, dyan kita sa Kapitolyo Provincial sa opisina ni Vice Governor Glenda Ong Bungao. Yaon dyan si Ans Galero. Ans, good morning. Go ahead, Ans. Yes, maray na aga tabi, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Makakaiba tangon yan ang si Gobernador kan Probinsya kan Albay, si VG Glenda Bongao, at saro sa mga tigabangan mo niya na marasoan Women's Month Celebration. And saro digdi sa totoo din highlight ining Albay Women's Leader Sabi. Aramontaan, detalye ka ni kay VG Glenda. Maray na aga po, si Sir Pio po sa ibang nalinya. Good morning, Ange. Good morning, Pio. Good morning sa gabos na mga nagaantabay sa imongon yan. Yes, good morning tabi Vice and
Ano po ang pinaka-highlight kay tungso sa Women's Month sa Tabi sa Albay? Go ahead po. Oo, magkakaigwa pa I think for the first time, Albay Women Leaders Summit. So, magtitiripon ang gabos na mga leaders na babayi poon sa, kasi babayi po ako ngunyan, kaya poon sa Vice Governor hanggang po sa mga kagawad sa barangay na mga babayi. Magtitiripon po sa Albay Astrodome on March 17 para sa first ever Albay Women Leaders Summit. So ano po ang kuan? Ano ang pag-uurlayan duman and ano ang objective na gustong ma-attain tabi Vice? Go ahead po. Oo. Number one, kaipuhan gari pangpakusog man sa na ini kibuot sa mga lalo na sa mga barangay officials sa aram tamang bagagabos na harani na po ang barangay election. Nagrarani na po ini. So gari ang obheto tadigdi na sana ang mga babaeng mga leaders dai naman lamang mabawasan kasi sa ngunyan sa pagpreparar mi po Pio digdi sa event na ini naaraman mi na digdi palan sa Albay igwalang kitang 30% na mga babayeng leaders. Oo, 30% sana ang tigakaputan kan mga babayi sa gabos na mga positions, elected positions digdi po sa probinsya kang Albay. Kaya sabi ko nga ni, di man kita nag-ambisyon na maging kabanga, mag 50-50, pero ang hagad nilang na sana di man mabawasan ang 30% tabi Pio. Ta iba man baga pag may mga babayi, iba man magdesisyon and alam kong dapat talaga parte talaga kita kang nation building. So, giri pangpakusog lang inikibuot na kung gusto mo magdalagan, pwede kang magdalagan. Nagkusog ang buot kan sa tuya mga kababaihan. Was there a time na consider madam na matawan ng rekonosimento ang mga influential women leaders digdi sa Albay tabi? Oo. Sa ngunyan nga ni duwang ini pong okasyon bako lang March 17 digdi kairiba na sa mga barangay officials pero igwa pa kaming March 13 kung saan gabos na mga councilors kairiba sa ex officio up to sa kuya na position magitiripon man kami may mga magagayon po kaming topic. May magagayon kaming mga topic syempre to ang tema mi tabi Pio babae ka kailangan ka the role of women leaders in national development and gusto iti tema mi mandigdi kung natatadiit talaga ang mga leaders babae. Igwa kaming status of women in Philippine politics, tinimbang ka, ngunit kulang. And ugwa man pa anong mga nagra-run na mga babae, kaya lang sustaining power naman ang kaipuhan nindang maaraman kasi pwedeng next election day ka na so wala na naman na babae so parang how can women stay relevant in politics so strategies na ini para sa mga women in politics i-discuss mi man dyan and syempre sa women of style magkakaigwa man kaming personality development for women in public service ang pinakamagayon digdi in connection na sa kaputan mo kasabago Pio gusto mi i-acknowledge ang gabos na mga barangay ang gabos na mga munisipyo na may most numbered of women na elected. Kaya magkakaigwa kaming award sa mga munisipyo kang pinakadakol na elected na babayi. Award na iyan. Sa mga munisipyo, top 3, pero top 3 pero dakol ang nagtay and then duman naman sa mga barangay i-award naman sa mga barangay na pinakadakol na mga babayeng elected officials top 2 na sana kami tapag nag top 3 kami tabi Pio dakulo na pala niyan dakulo na duman mi naaraman nakadakol pala na mga magtataray na digdig. Kaya nag-top 2 lang kami. So, all in all, sa first district, may i-award po kaming 12 barangays na may pinakadakul na mga babayeng elected officials. Sa second district, igwa pong 4 and sa third district, igwa pong 2. Pigdadang ko, Ma'am Vice, sabi mo na nasa 30% lang
an women in power baga elected office ano ang pwede tang i-explicar sa tuyang mga kahimanwa na quality kan sarong babaeng ilihidong leader na tanganing maitiwala sinda sa posisyon, madagdagan pa ang 30% ng iyan tabi sa elective post digdi sa Albay. Go ahead po, Ma'am Vice. Oo, Pio. Kasi ang apot na digdi, maski kami naghapot, natatadiit ang babae. Is it because diit ang nagdadalagan? Kaya dumang kami sa pagpakusog kang buot, di ba? Or may mga nagdadalagan man, pero di masyado tigoboto sa mga babayeng mga babayeng nagdadalagan. So duman ang tigahapot may kasi may mga nagdadalagan man, but of course paparehas man sa lalaki na bako man talaga gabos ng gagana. Ang namamalisyahan mi lang pag naghuhuron kami kan mga officials na kapwa ko babae, nagari ang sa tuya bagang voting population kadaklan babaye. Kaya gusto sabihon, kung may magdalaga na babae, kung susuportahan lang kang kapwa babae, permi ko tanggana ang gabos na nagdadalaga na babae. Pero that's not the case. Talagang ang mga kapwa may babae, ang mga butanteng babae, nagpipirili man talaga kang gusto nindang magrepresentar sa inda. Ang pakuya nga ning Pio, na natatagari very strict ang qualification kang mga butante pag abot sa babayeng official sa mga nagkakarandidato. Diba? Unlike sa mga lalaki, gari kaya nindang patawadon, bako sinda masyado strict sa qualification. Pero sa pagbabayi, gari dapat almost perfect. Dapat maray na ina, maray na, diba? Parang dakulon sindang tigahanap, pagbabayi na ang kandidato. So ito ang gusto mi maaraman ko na tatagari very very strict ang mga botante ta. Nagari ang mga kapwa may babayi, gusto ninda talagang sumaray talagang babayi ang susuportahan ninda every time na ugwang election. Yan, oho. Oo. So ano yan ba tabi sa decision making ang mga elehidong opisyal na babae sarong burarat sana i-aprobaran na ka ng mga di ba? sa decision making baga ano sa mga sa mga LGUs baga ano igoning mga decision making diyan mga women leaders yaon diyan dakulang impluwensya na nagigibukan mga leader na babae lehido or otherwise tabi bako. Yes, oo. So sabi ko nga ni, iba man baga ang babae, iba man magdesisyon, iba man magtrabaho, pero bako kami dapat na gari kalaban kan mga lalaki pag abot sa field na ini. Kung bako talagang magkaka-partner kami. Di kita nakikipagkompetensya sa mga kalalakihan, pero ang gusto ta lang na igwaman ng mga babae pag abot sa okay man ang decision making kan mga kababaihan para mabalanse ta, para equal talaga, di ba? Yes, opo. So, no arin tabi na summit gigibohon Vice tabi? Igwana kami as early as March 13 magtitiripon po na sugabos na mga councilors, mayors, vice mayors, and then that's March 13, and sa March 17 naman, dyan na po kami sa Astrodome because we're expecting mga 2,500 participants hali sa mga barangay para po digdi sa summit na ini. So, digdi, pati sa mga mayors mapasiriring man giraray sa March 17 para digdi sa mga awarding, and we will present all the women leaders sa satuya pong mga babaeng barangay officials. Yan. So, ikaan ko dyan guiding beacon, kumbaga, Vice Governor Glenda Ong Bungaw kan mga kababaihan. Naputol. The guiding light, the guiding beacon kan mga kababaihan digdi sa probinsya ning Albay, leader kababaihan si Vice Governor Gob. Yan, Vice Governor Gob Glenda Ong Bungaw. Yan, magkakaigwasin ng pagtripon. That's nice dakulaon an role man kang women leaders po sa probinsya ning Albay. Madam Vice Gob Glenda Ong Bungaw. Ika ang Gob na Vice Glenda Ong Bungaw, Gob Vice.
Si Kwan, si Biling Balin, may papel man dyan sa women leaders. Si Say po, si Billy. Si Billy na Balin. Oo. Ay, grabe. Ano talaga, yan ang yan man ang satuyang talagang naisip talaga pag abot digdi. Talagang na-embrace niya naman. Actually, mas talaga, babae talaga yan. Sige, tabi, Vice Glenda, kung igwa ka pang mensahe, nasa sa imong oras, go ahead, tabi. Oo, last days na kita ka na buwan ng mga puso, tabi, Pio. So, patapos na ang satuyang February and naging magayunon man sa samuyang event ang solo parents kan mga Kapitolyo. Siguro nabaritaan mo man po ito, naging very successful man po ito. Naginibo since mga solo parents po ang tinutukan tangon yan na mga na buwan ng mga puso. So ngunyan, namalaog na po ang buwan ng mga kababaihan naman. Ang hagad ko po para ipahiling ta ang satuyang suporta sa mga kababaihan. Please wear purple every Wednesday. Magkakaigwa po kita, Pio, ning Purple Wednesday para po sa mga arog sa Indo na taga-suporta ming mga babayi, maski mas o pwede ka mong magbado ki or relo or ano man na pwedeng ipahiling ninyong color every Wednesday para po ipahiling ang suporta sa mga kababaihan. Ika, Madam Vice, babae, dahil mo, pighuna mo na balang araw magiging vice governor ka, tabi. Nakikig ka na sana. Nakikig na sana nga ni ako. Nagkaturo, sabi ko, Pio, nagkaturog akong board member. Pagmata ko, vice governor na ako. Kaya, diba? And ang pinakamagayon pa dyan, primero ang babaying vice governor. Iyo nga ni anang punto ta diyan. Kaya talagang maugmahon man kita. Sabi ko nga ni, baka iniman sana ang sakuyang pagkakataon. Kaya di ako nagasayang ki oras, sabi Pio, ang bawat oras sa kuya ngunyan, sa sakuyang posisyon, importantihon. Kaya so gabos na gusto kong gibuhon, gabos na programang mga advokasya ko, talagang gigibuhon ta sa laog ning 12 taon sa kuyang pagtukaw bilang vice gobernador. Tabaka day na po ini maustro. Sige, tabi, Vice, mabuhay ka mo dyan and good luck sa indong endeavor, tabi. Thank you so much. Hans. Sir Pio, si Vice Gov Glenda Bongao, of course kay Bantig Sir Billy Balin. Si Billy. Yes, Hans Galero po, DCGP. Salamat man kasi do pag hinanyog amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.